Assam angkangpi along kedo-an kedukdet asarpimar atum aphan asa varsai longji mene pura Assam State Sorkar atum pen Orunodoi scheme dengponsi state adangpi along ke-ongdung asarpimar atum aphan achiklo jonbang 12,000 atangka account along thappiponlo. Bonta Socheng MAC constituency arlo abangke kaprek akapathusi pamanpon rong asonsi thekponlong. Bangso kapathupon abang lake madu ta kali, Socheng arat kepahaivek abang MAC Headsing Rongphar. MAC Headsing Rongphar kedamtang apor ahut jongsi BJP rat chari asong along nangchepa-okdunde pulote Orunodoi nangpi thekthe lapen kedotang atum an aphanta ingthanpon-etji pusi ningjeponlo. Langdam pulote KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang setame lapuson BJP along nangdunde atum aphan anke Orunodoi ingthan-etji lapen pipon thekthe pu alam abang kaningje amatsi avelang. Lapen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang kaike amei BJP kali kalang aphan setame kelang pachetangponbom apor ahut inut rat kepahaivek lapen rat kepathechot MAC Headsing Rongphar lapuson alam konat pensi kaningje ajakong kelongloklo. Lahenlo MAC Headsing Rongphar, rat aphan kelangponji kalisi rat aphan state scheme amen pen rat aphan kether abangphulo. Bangso aputhak kedamtang Matijong niphai 12 arni Baithalangso LA APHLC ameiphu Bikram Hanse pen pherangke amei ingniponsi MAC Headsing Rongphar kaningje kechokche aputhak pherangke amei along ningjeponsi Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma aphan pachinipon. আৰু মই আমাৰ chief minister doctor Himanta বিশ্ব শৰ্মা তাক জনাব বিচাৰোঁ যে কাৰ্বি আংলঙত যদি অৰুণোদয় স্কিম ভালকৈ যদি ইমপ্লিমেণ্ট কৰিব বিচাৰোঁ, তেতিয়াহ'লে ইয়াত পাৰ্টি চাই দিব নোৱাৰে। আপোনাৰ অৰুণোদয় স্কিম ইমপ্লিমেণ্ট কৰিবলৈ অকল বিজেপি ৱৰ্কাৰ্ছসকলৰ কাৰণে দিবৰ কাৰণে এইটো অৰুণোদয় আইন যোনটো বনাইছে, এইটো আইন আৰু গাইডলাইনছ এইটো আপোনাক পাৰ্মিট দিয়া নাই। কিন্তু ইয়াত আপোনাৰ আণ্ডাৰত ইয়াত আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিল আছে, ডক্টৰ হিমন্ত, চৰি, আমাৰ তুলিৰাম ৰংহাং, অনাৰেবল CEM আৰু তাৰ কালিগ আমাৰ MACসকলক, এইসকলে গাঁৱত যে কৈ আছে যে যদি বিজেপি পাৰ্টি যোগদান নকৰে, তেতিয়াহ'লে অৰুণোদয় স্কিমটো form fill up কৰিবলৈ তেন্তে নাপাব। এই বস্তুৱে তাতে নিৰ্দেশন লৈ আছে। So, এইটো বস্তু আমি টোটেলি এতিয়া কণ্ডেম কৰিব বিচাৰোঁ। Lasi West Karbi Anglong District Administration ahin pen bangso aputhak mate jasemet state pen nangkepale scheme amokha abangke lapuson song alam kepaleledetji aphan saideng vek nangji lapen MAC Headsing Rongphar lapuson asai keklempon aputhak APHLC Baithalangso meiphu Bikram Hanse pen pinrempon. আমি টোটেলি এতিয়া কণ্ডেম কৰিব বিচাৰোঁ আৰু district administration west Karbi Anglong immediately এই ক্ষেত্ৰত এটা একশ্যন ল'ব লাগিব যে ষ্টেট স্পনচাৰ্ড স্কিমত, এইবিলাক স্কিমত ফৰ্ম আমাৰ ইলেক্টেডসকল দিখিনি সিহঁতে পাৰ্চেলিটি কাম কৰাটো আমি এইটো কণ্ডেম কৰোঁ। চ' আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিব বিচাৰোঁ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনে এইটো ইমিডিয়েটলি কিবা সিদ্ধান্ত ল'ব বুলি আমি এতিয়া হোপ কৰিছোঁ। আৰু যদি কিবা একো কৰিব নোৱাৰিলোঁ, তেতিয়াহ'লে আমি ইমিডিয়েটলি APHLCৰ পৰা ধাৰণা বহিবৰ কাৰণে আমি ৰেডি হৈ আছোঁ। News report, KTV News.